أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы ва Аллагьу Таала бизин динни бизин гюнлеге ерли сакълагъан саялы Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Ва Аллагьу Таала оьр даражалар, сыйлы ерлер берсин алимлеге, оьзлери бизге динни етишдирген, бизге англатгъан. Ондан сонг имам Навави рагьимагьуллагьу тааланы китабын Риядус Салигьинни охуп етишгенбиз 467-нчи гьадисге. Биз олай бёлюкдебиз, оьзюне айтылына загьидликни гьакъындан, дюньяны юрекге гирме къойма ярамайгъанны гьакъындан ва шо гьакъда. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال، Абу Зар радияллагьу ангьу айта: كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة بالمدينة. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бир гюн юрюйдюм дей, исси заманында Мадинада. فاستقبلنا أحد. Биз юрюй туруп Ухьуд тавну алдына барып къалдыкъ дей. فقال, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: يا أبا ذر, гьей Абу Зар, деген. قلت, Абу Зар айта, мен айтдым дей: لبيك يا رسول الله. Алдынгдаман, я Расулаллагь. Ай, буюр деп айтагъан йимик. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: мен сюймежек эдим шу Ухьуд тав чакъы мени ذهبا, алтыным болгъанны дей. Шу Ухьуд тав чакъы алтыным мени болгъанны сюймежек эдим. علي ثلاثة, шу Ухьуд тав чакъы алтыным болуп, علي ثلاثة وعندي منه دينار, сонг уьч гюн гетип арадан, шу Ухьуд тав чакъы алтыным бар, шу алтыным бар чакъы мени, магъа уьч гюн гетип, шунун бир динар къалгъанны сюймежек эдим деген. Шунча уллу таву мени болгъан буса, уьч гюнню узагъында харжлап битдирмес эдим шону дей. إلا شيء أرصده لدين, шу барын да харжлажакъ эдим дей, бир затдан къайры. Шо да оьзюмню борчум саялы жыяжакъ акъчаны дей, борчуму кютеген кюйде. إلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا, шо акъчама мен онг янгъа да, сол янгъа да акъчамы харжлажакъ эдим, шо алтынны, Ухьуд тав чакъы. Сонг гёрсетген: عن يمينه وعن شماله ومن خلفه, онг янына, сол янына, артгъа деп шолай этип гёрсетген, бережек эдим, бары акъчамны пайлажакъ эдим деген. ثم سار, сонг бираз юрюген, فقال, айтгъан: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة. Гертини бу дюньяда кёп малы булан адамлар, олар ахыратда пакъыр болажакъ деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолар ахыратда аз, бу дюньяда кёп заты барлар, ахыратда аз заты болажакъ деген, ай, яхшылыкъдан. Сонг айта, исключение бар. إلا من قال بالمال هكذا وهكذا وهكذا дей. Олай адамдан къайры, оьзю оьзюню малындан садагъа этип оьйлешген, бу янгъа да, бу янгъа да, бу янгъа да деп айтып, عن يمينه وشماله ومن خلفه, гёрсетген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, онг янындан, сол янындан, артына багъып. Сонг айтгъан: وقليل ما هم. Нече де аз бардыр байланы арасында шолай этегенлер деген. Ай, шолай онггъа, солгъа, артына деп айта алай, садагъа этегенлер, Аллагьны ёлуна берегенлер малын бек аз бардыр деген. Сонг гьали мунда айтды чы, бай адамлар, бай адамлар, кёп малы булан адамлар ахыратда аз яхшы амалы булан баражакъ. Олагъа гьисап кёп болажакъ деди. Сонг исключать этди садагъа этегенлени. Садагъа этеген алимлер буса Аллагьны ёлуна, динни ёлуна, мадрасалар тюзмек болсун, башгъа тюз затлар болсун, шолар алимлер булан бирче болажакъ. Алимлер къыямат гюн болгъан заманда айтажакъ: шу байлар болмагъан буса, бизге кёмек этеген, динни юрютмеге кёмек этеген, биз дин яйып болмажакъ эдик, гьей Есим Аллагь, бизин шоланы бизин булан бирче эт деп айтып, алимлер шафаат этежек, алимлер тилежек. О саялы байлыкъ сёгюлген зат тюгюл, Аллагьны ёлуна харжлана буса, байлыкъ сёгюлген адам оьзюне жыйып, оьктем бола буса, дюньяны сюе буса, шо заман сёгюлген. ثم قال لي, сонг Абу Зар радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сонг магъа айтды дей: مكانك لا تبرح حتى آتيك. Шу ерингде токътап тур деген, мен гелгенче бир ерге де барма деген, тербенме деген. ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гечени къарангылыгъына гетди дей. Гьатта мен ону уже гёрмедим дей. Яшынны гёрмей, мени гёрмеген чакъы дазугъа гетди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечени къарангылыгъына дей. فسمعت صوتا قد ارتفع. Мен бир гётерилген тавушлар эшитдим дей. فتخوفت أن يكون أحد قد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم. Мен о тавушланы эшитген заманда, Абу Зар айта, къоркъуп гетдим дей. Бир адам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьлтюрме чи гелмегендир, къарамагъан деп айтып. فأردت أن آتيه, сонг ону янына барма сюйдюм дей, къарамагъа. فذكرت قوله, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзю эсиме гелди дей. لا تبرح حتى آتيك, шу ерден тербенме мен гелгенче деп айтып. فلم أبرح حتى أتاني, сонг мен шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгенче еримден тербенмедим дей. فقلت, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген заманда мен айтдым дей. لقد سمعت صوتا تخوفت منه. Мен бир тавуш эшитдим деген. Шо тавуш саялы мен къоркъдум, сагъа бир зарал болармы экен деп. فذكرت له, сонг огъар эсгердим дей. Шо оьзюм сени янынга гелме сюйгенмен, сонг сен къал деп айтгъан саялы къалдым деп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: وهل سمعته؟ Сен шо тавушну эшитдингми деп сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. قلت, Абу Зар айта, мен айтдым дей, نعم, эшитдим дей. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ذاك جبريل أتاني. О Жабрайыл малайикди мени яныма гелген деген, шо тавуш Жабрайыл малайикди деген. Мени яныма гелген о дей, сонг магъа айтды дей. فقال: من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Сени умметингден ким адам оьлсе, Аллагьдан къайры башгъа затгъа къуллукъ этмейли, Аллагьгъа ортакъчы тутмайлы, ширк этмейли, دخل الجنة, шо женнетге гирежек деп айтды магъа дей Жабрайыл малайик гелип. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: قلت, мен айтдым дей, وإن زنى وإن سرق, о зина этген буса да, урлама да урлагъан буса да гирежекми женнетге, муъмин кюйде оьлсе деп. فقال, Жабрайыл малайик айтгъан: وإن زنى وإن سرق деген, зина этген буса да, урлагъан буса да. متفق عليه, токъташгъан гьадис. وهذا لفظ البخاري, шу Бухариде гелген гьадис. Бухариде, Муслимде геле, бу Бухариде гелген сёзлери. Гьали мундан бизге имам Навави рагьимагьуллагьу таала гьадисни башын айтмагъа сюйдю. Шу да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан ери, шу Угьуд тав чагъы, гьажда, умрада болгъанлар гёрген, Угьуд бек уллу тав. Бек уллу тав Угьуд. Шо тав чагъы алтыным болуп, 3 гюнден артыкъ оьзюмде сакъламажакъман мен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо 3 гюнню ичинде шону уьлешип битдирежек эдим бусурманлагъа деген. Сонг бу дюньяда кёп малы-маллар къыямат гюн аз болажакъ, эгер гьакъларын кютмесе, закатын берип, садагъасын берип, бусурманлагъа кёмек этип. Сонг бу муъмин кюйде оьлген адам уллу гюнагьлар этсе де, шо женнетге гирежек деген маъна. Ай, жагьаннемде даим къалмажакъ, женнетге гирежек. Мундан дагъы да бир зат, уллу гюнагьлар, уллу гюнагьлар адамны динден чыгъармай, шо адам инкар этмей туруп. Шо адам мюкюр болгъан чагъы заман, шу гюнагь гюнагь деп айтып, борч борч деп айтып, шу адам динден чыкъмай, уллу гюнагь этсе де. Эгер чыгъа болгъан буса, мундан женнетге гире деп айтмажакъ эди. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Гьали Абу Гьурайрат асгьаба айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: لو كان لي مثل أحد ذهبا, эгер мени Угьуд тав чагъы алтыным болгъан буса, لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء, мен сюежек эдим дей, мени уьстюмден 3 гюн гетмегенни, шо алтындан мени бир зат сама къалып дей. إلا شيء أرصده لدين, бир затдан къайры, оьзюм мен борчумну кютежегим. Гьали уже гетген гьадисде де эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам борчун, бу гьадисде де эсгерди борчун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны борчу болгъан бир нече керен. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну эсгермекни маънасы борчну агьамиятлыгъын эсгере. Бар затымны садагъа этежек эдим, борчумну да бермеге къояжакъ эдим дей. Къалгъан затымны садагъа этежекмен. متفق عليه, Бухари, Муслимде гелген гьадис. وعنه, дагъы да Абу Гьурайрат радияллагьу ангьудан айтылып геле, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: انظروا إلى من أسفل. Сиз къарагъыз деген дюньяда сизден эсе къыйын гьалда яшайгъанлагъа, сизден эсе кёп аврув манглагъа, сизден эсе кёп къыйынлыкълары манглагъа, сизден эсе бек пакъырлагъа къарагъыз деген. ولا تنظروا إلى من فوقكم. Къарамагъыз сизден байлагъа деген. Сизден артыкъ яшайгъанлагъа, сизден эркин яшайгъанлагъа, сизден эсе савлугъу артыкълагъа, сизден эсе гючю артыкълагъа, сизден эсе аривлюгю артыкълагъа, олагъа къарамагъыз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Шолай этмеклиги сизге кёмек этежек деген Аллагьны ниъматларын сыйламагъа. Аллагьны берген ниъматларын сыйламай къоймагъа, сан этмей къоймакъдан шу зат сизге кёмек этежек деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Башгъа гьадисинде геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: эки хасият, кимде шо эки хасият болса, Аллагьу Таала шо адамны шюкюрлюк этеген, сабурлукъ этеген адамланы арасына къошажакъ дей. О да кимдир? О да олай адамдыр, оьзю дюнья якъдан къарагъан, оьзюнден осал яшайгъан адамлагъа ва Аллагьу Таала макътав этген оьзюне бергенче ниъматгъа. Гьали биз яшайгъан Дагъыстанны алып къойсакъ, Дагъыстанда лап да пакъыр адамны алып къойсакъ, лап да пакъыр адамны. Шо бизин Дагъыстанда лап да пакъыр адам бу сагьатгъы Палестинада лап да бай адам йимикдир, тенглешдирип къараса. Бизин Дагъыстанда лап да бек пакъыр адам, лап да бек къыйналгъан адам Судандагъылагъа бакъгъан янда, Суданны тенглешдирген заманда, ондагъы лап арив турагъан адам да турмайдыр буну йимик. Тенглешдирме затлар кёп бар. О саялы биз шо дюнья якъдан къарап тенглешдирсек, оьзюбюзден тюпдегилеге, оьзюбюзден къыйын яшайгъанлагъа, Аллагьгъа макътав этмеге бек тийишли бола бизге. Биз Аллагьны ниъматларын гёрюп башлайбыз. Сонг айта, ким дин янындан къараса, оьзюнден артыкъ адамгъа, оьзюнден бек билеген, оьзюнден кёп ибадат этеген, оьзюнден кёп межитде болагъан, оьзюнден кёп садагъа этеген, оьзюнден кёп башгъа яхшы амаллар, нече тюрлюлери бар, оьзюнден кёп ораза тутагъан, Къуран охуйгъан, кёп затлар бар. Шо затгъа къарама да къарап, шону артындан тюшсе, муна шу адамны Аллагьу Таала язажакъ шюкюрлюк этегенлер, сабурлукъ этегенлени арасында дей. Амма ким адам дюньясына къарап турса, оьзюнден бай адамлагъа: «Ва, бугъар булай зат берилген, магъа неге берилмей? Мен ишлегенче ишлеген неге онуки кёп? Мен ондан эсе кёп къыйынлыкъ гёргенмен, къара булар яшайгъан кюйге». Шолай затлар сёйлесе адам, ва дин янындан: «Я, бу менден бетер гюнагь эте, бу мен этеген намазны да этмей, мен этегенче буну да этмей», — деп къараса, Аллагьу Таала олай адамланы шюкюрлюк этегенлени арасына язмажакъ ва сабурлукъ этеген адамланы арасына да язмажакъ. Шу да бек агьамиятлы зат бизге билмеге. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадис, биз бираз алда охугъан, шу Бухари, Муслимде гелген гьадис, муттафакъун алайгьи. وهذا لفظ مسلم, биз охугъаныбыз имам Муслим гелтирген риваят. وفي رواية البخاري, имам Бухарини риваятына геле: «إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه». Сизин биригиз гёрген заманда, дей, сизден эсе бек сыйлангъан адамны, сизден эсе бек сыйлангъан адам мал янындан, ва халкъ деп айта адамны савлугъу, къаркъарасы, аривлюгю, шо яндан сиз оьзюгюзден эсе бек арив, оьзюгюзден эсе савлугъу артыкъ, оьзюгюзден эсе байлыгъы артыкъ адамны гёрген заманда сиз, «فلينظر إلى من هو أسفل منه», сиз къарагъыз, дей, оьзюгюзден кем адамгъа. Оьзюгюзден кем адамгъа къарагъыз, дей. Сизден эсе тюпдеги байлыкъ янындан да, савлукъ янындан да, аривлюк янындан да, нече тюрлю адам бар бу дюньяда, нече тюрлю адам бар. О саялы биз оьзюбюзден тюпдегилеге къарап Аллагьгъа макътав этмеге герекбиз гьар заманда да. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Гьурайрат радияллагьу ангьудан айтылып геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам قال, айтгъан, дей: «تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة». Талайсыз болду, дей, динарны да, диргьамны да къулу. Акъчаны къулу талайсыз болду, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали мунда къул не зат экенин англама, гьали акъчаны къулу талайсыз болду деп айтагъан ерде англамагъа герекбиз, къул деп не затгъа айта. Къул, мен, мисал учун, мен Аллагьны къулуман деп айтамсам, мюкюр де дюрмюсем шогъар, гертиден Аллагьны къулуна яшамагъа тийишли кюйде яшамагъа къараймсам, мен не этемен? Бар зат этемен Аллагьны разилигин алмакъ учун. Акъчаны къулу не эте? Шону лап да уллу къайгъысы акъча. Лап да уллу къайгъысы акъча. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шо динарны, диргьамны къулу, то есть акъча алмакъ учун бар зат этеген адам, шо лап да уллу къайгъысы адам, шо талайсыз болду, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Сонг айта: «والقطيفة والخميصة». Арив опуракъланы къулу да, арив опуракъланы къулу да, шо да талайсыз болду, дей. О не затдыр? Постоянно бир модагъа гёре юрюме сюе, постоянно бир арив опуракълар гийип юрюме сюе, шолай адам да талайсыз болду, дей. Неге, неге тюгюл де, адам оьзюн бары арив зат гийип юрюме сюе буса, огъар акъча тарыкъ. О эсгик затгъа бираз, мисал учун, адам арив зат гийме сюе, ону имканлыгъы ёкъ. Ону ичинде бола, гьар заман бир рази тюгюл кюйде тура. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إن أعطي رضي». Огъар берилсе, шо акъча да, арив опуракъ да, дюньяны матагьы, бар заты берилсе, о рази дей. وإن لم يعط لم يرض. Эгер берилмесе, рази тюгюл дей. Ичинде Аллагьу Таала рази тюгюллюк бар. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Гьали муну تعس деген сёз талайсыз болду деген затда эки маъна геле. Бириси, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташдыра, талайсыз болду деп айтып. Шу да кёбюсю шу гьадисге гёре къыйыша, талайсыз болду. Бир-бир алимлер айта, бу дуа дей. Талайсыз болсун акъчаны да, арив опуракъны да къулу, оьзюне берсе рази болагъан, бермесе рази болмайгъан деп айтып, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуасы дей. Талайсыз болсун деп айтагъан. Герти муъмин адам буса, о талайсыз болмай. Неге, не этип буса да, герти муъмин адамгъа Аллагьу Таала эркинлик берсе, о шюкюр этежек. Аллагьу Таала эркинликни бермейли, берген затын алып къойса, сабурлукъ этежек. Олай да, булай да о талайсыз тюгюл. О нечик этсе де, ону юреги рази. Рази адам талайсыз болуп болмай. Гьали, وعنه قال, Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу айта: لقد رأيت 70 من أهل الصفة. Мен 70 асгьабаны гёрдюм, оьзлер агьлу суффа. Агьлу суффа деп кимге айта? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам заманында межитинде бир отдельный навес йимик ер болгъан. Шо ерде турагъан адамлар болгъан, чыкъмайлы. Шолар пакъыр адамлар болгъан, постоянно ибадатман тура болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы гьакъындан кёп сыйлы затлар айтгъан. Оланы сыйлылыгъыны гьакъындан отдельно язылгъан китаплар да бар. Агьлу суффа. Бир-бир алимлер айта, шу агьлу суффа деп айтагъан сёзден тасаввуф деген зат гелген. Шолар, агьлу суффа, оьзлени юреклерин тазаламакъны гьайына болгъан, оьзлени вирдлерин этмекни гьайына болгъан, постоянно ибадатны гьайына болгъан. Шу да тасаввуф агьлюлени гьалы шолай. Шондан гелген деп айта кёбюсю алимлер тасаввуф деп айтагъан ат. Сонг Абу Гьурайрат айта: ما منهم رجل عليه رداء. Оланы арасында 70 адамны гёрдюм дей, агьлу суффа. Шоланы бирини де ёкъ эди уьстюне гиеген накидкасы, уьстюне гиеген, не айта къумукъча, абасы. Бирини де ёкъ эди уьстюне гиеген шу накидка, халаты. Ай, гьали нечик де, биз уьстюбюзде гиеген опурагъыбыз бар, тюбюнде гиеген опуракъ бар, уьстюне гиеген бир дагъы затыбыз бола обычно. Шо уьстюне гиеген заты ёкъ эди дей. Эки пар опурагъы ёкъ эди оланы дей. إما إزار, яда буса тюп янын гиеген опурагъы бар дей. Тюп янын гийип, гиндигине илип, тобукъну арасына ябып, шолай опурагъы бар дей. وإما كساء, яда буса бир къумач гесеги барды дей. Къумач гесеги. Шону ман уьстюн ябып къоягъан. Дагъы опурагъы ёкъ дей. قد ربطوا في أعناقهم, шо къумач гесегин де шолар оьзлени уьстюнден таба ташлайды, инбашларындан таба, елкесинден таба. فمنها ما يبلغ نصف الساقين, бир-бирлери барды дей, адамны тобугъуну тюбюне етишеген, тобугъуну тюбюне, ортасына етишеген гёлюню. ومنها ما يبلغ الكعبين, ондан барды дей, багъанчакъларына етишеген, багъанчакъларына етишеген ерде. Шо табанындан бираз уьстде. Шолайлар да барды дей. فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. Шо гьали шо уьстюне япгъан къумач гесегин ябып, бир къолу ман тутуп тура дей, шолай ачылып къалмасын авраты деп айтып. Шонча да шолай яшагъан, къыйын гьалда, амалсыз гьалда шо агьлу суффа, амма тек Аллагьны алдына нече адамдан эсе, нече адамдан эсе сыйлы болгъан. رواه البخاري, бу гьадисни имам Бухари гелтирген. Гьали бу гьадисден адамгъа англамагъа тюшмей. Биз де шолай яшамагъа герекбиз. Биз де шолай бир уьстюбюзге къумач гесек ташламагъа, ол зат англатмай. Бу англата, адам дюньясына бай болса да, пакъыр болса да, Аллагьны алдына бир зат да кемимей. Бизин герти аслу мурадыбыз болмагъа герек ахырат. Аслу мурадыбыз болмагъа герек ахырат. وعنه قال, дагъы да Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: الدنيا سجن المؤمن. Бу дюнья муъмин адамны туснагъы деген. Бу дюнья муъмин адамны туснагъы деген. وجنة الكافر, гавур адамны буса женнети деген. رواه مسلم, бу гьадисни имам Муслим гелтирген. Бу гьадисни эки маънасы бар. Эки де маънасы тюз. Эки де маънасы бир-бирине къаршы да чыкъмай. Гьали дюнья муъмин адамны туснагъы, женнетде бугъар берилежек затлагъа тенглешдирген заманда. Муъмин адамгъа женнетде оьзю не зат сюйсе, бар зат берилежек. Муъмин адамгъа женнетде авруву болмажакъ, къыйыны болмажакъ, пашманлыгъы болмажакъ, къайгъысы болмажакъ. Лап да яхшы адамлар ман бирче болажакъ. О зат ман бу дюньяны тенглешдирген заманда, сен нече арив яшасанг да бу дюньяда, бу дюнья туснакъ йимик болуп къала. Гавур адамгъа буса бу дюнья женнет, жагьаннемни азабы ман тенглешдирген заманда. Эсигизде буса, биз шуну охудукъ, жагьаннемни лап да тынч берилежек азабы Аякъларына отдан аякъ гийим гийдирип, баш майы къайнамакъ. Лап да тынч азабы. О адам да ойлашажакъ, магъа лап да къыйыны берилген деп. Шо жагьаннем булан тенглешдирген заманда бу дюньяны, бу дюнья о гавур адамгъа женнет. Не десе де, бу дюньяда олай къыйынлыкъ ёкъ огъар. Бу бир маънасы. Экинчи маънасы, бу дюнья муъмин адамны туснагъы, неге десе де, туснакъ деген не затдыр? Сени свободадан ограничивать эте. Бу дюньяда да муъмин адамгъа ограничениялар бар. Нечик? Сен бир зат этме сюесен, гьарам буса, амма тарыкъ, токътайсан, муъмин адам. Ички ичмейсен, зина этмейсен, урламайсан, алдатмайсан, процент алмайсан, гьар тюрлю зат, сени дюньянг бираз ограниченный. А гавур адам буса, сюйгенин этип бола. Сюйгенин этип бола. Неге десе де, огъар ограничениялар ёкъ, Аллагьдан къоркъуп. О гьукуматны алдатып болса, гьукуматны закону шону туснакъгъа салмаса, тутмаса, шо сюйгенин эте. Не урлай деймисен, не зина эте деймисен, не процент юрюте, не гьар тюрлю зат, огъар ёкъ ограничение. О саялы огъар бу дюнья женнет йимик. Шо маънада бар. Шу гьадисни охугъан заманда алимлер айта: «Гьей бусурман, – дей, – гьей муъмин адам, оьзюнге муъмин деп айтагъан, сен къара яшавунга, – дей, – сен яшавунгда шо Аллагьу Таала салгъан шариатны ограниченияларын чувствовать этемисен, этмеймисен? Шу дюньяны туснакълыгъын сен чувствовать этемисен, этмеймисен? Яда буса оьзюнг сюйген затны сюйген кюйде этип турамысан? Эгер сен ички де юрютемисен, процент де юрютемисен, намазны да къылмаймысан, башгъа тюрлю зат да этмеймисен, о гавурдан не еринг алышынды сени бу дюньянг женнет болмайлы? Любой зат этемисен». О саялы биз муъминлер де болмагъа герекбиз. Биз шо Аллагьу Таала салгъан дазуланы, границаланы чувствовать этме де герекбиз. Биз туснакъда йимик болмагъа герекбиз, бизге бар зат ярамай. Аллагьу Таала макътав болсун, бизге олай шариат берген, оьзюне Аллагьу Таала янгыз яхшы, пайдалы затны гьалал этген, янгыз нас, пайдасыз, зарал береген затны гьарам этген. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.